farar mazé aijjó foijjonto hála ARSA aái no fare, lagai do. Ferampur zaile lagai do, Boiccofara zaile lagai do, Arcafara zaile lagai do, Oda zaile lagai do, Mondu aile lagai do, Siddafara aile lagai do, Bagguna zaile lagai do, Oda zaile lagai do. Te tuáñrare Mog bagiye goitte zuitaiye. Tuáñrare Mog bagiye zena goitte zuitaiye. Kiyá? Tuáñra musolmanore lagai do de etolla. Tuáñra Allaré zoman loiyaré pawar no goró, Allaré zoman loiyaré taalukat no goró. Tuáñra mumin dei no faro. Tuáñra kafer botto manúic to, te tuáñra kafere zena gorér. Héçe mari félaiye, haçi félaiye goille ki óibo óre? Mari félaiye, haçi félaiye hoilé, walla tuáñra, iín tuáñra decór bútore asé dine tuáñra hátkane Folostinor hóbor no fúno. Ende hánna asún de asé, naákkor mazé onjoli óre, Israilor de asé de, ostoror bandal furi zargói de, kiyá? Iín Allar rahmot. Ar zibá ARSAr commander in chief Abu Ammar Hafez Atullah sáb asé, Salvation Armyr zimmadari gorér. Ibá tuáñrar fúañti ho bosór óiye? Tuáñra beggúne kuththai maitto sódde mari faijjó. Tuáñra beggúne kuththai, tuáñrare ar Kuranor ayat diyóre hotá no óibo. Kiyá? Tuáñrare Kuranor ayat fúnon mani aró guná gorón. Kiyólla hoónne tuáñra Kuran no mano de etolla. Tuáñra hañdi hañdiyóre eçé kenar mazé giyar goró din, añárattú age de asé de kessú fet fuijjíl. Ehón fet no fure ar. Kiyólla hoónne? 8 bosór tuáñrar hañsé de asé de engorí uggúa fua. Hondilla cúk cánti gorí soillíl de fua. Hondilla de asé de cók gorí ayaci gorí soillíl de fua. Honó fucá horíye duk no fa. Cerof Ruáingar fua de híyanolla bóli. Híbar imane híbar de asé de eçé cók goittó no de, ayaci goittó no de, fuaindór muk saitó no de. Allaye híbare hanot dóriyóre Arkanot loi giyé. Allaye Ruáingar bútottu tui ai, tor dóilla amanot ola manúic nái buli hoiyóre hanot dóri loi giyé de Abu Ammarore. Antóle Abu Ammar héçe Arkanot zaiyóre hín gorí no fare. Sairó dhaháttu de asé de luwar gíra diya accíl de, hén zagar mazé Allaye hanot dóri loi giyé de, etolla fua íba héçe zai faijjé de. Abu Ammar héçe ende zai no fare. Allar hanot dóra ín bicí hótara dóra. Allaye hanot dóriyóre Abu Ammar loi giyé de. Tuáñra héndilla manúcor mukabela goródde, tuáñralla izzot asé? Tuáñralla ehteram asé? Aijjó foijjonto de asé de, tuáñra Ruáingar uggúa de asé de, zati Ruáingar fuain óiyore, Ruáingar fuain de, Ruáingalla zan dito giyé de, héçe uore de tuáñrar farar mazé aái no fare, aró tuáñra óiya noóiya bonnai no goillé, bonnai goródde óile, te tuáñrattú mair hána foribó né? Tuáñrare Moge estemal no goríbo né? Hámaká goríbo. Tuáñrare Moge hámaká estemal goríbo. Kiyá? Tuáñrar bútore zobordos biyaram. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا hoiyé de Allaye. Tuáñrar kolob zobordos biyaram. Tuáñrar imanor mazé zobordos biyaram. Tuáñra zobordos nattafak. Tuáñra cómo asé de híyanor mazé zodi tuáñra fíri no aiyó de óile, asé de cómo híyanor mazé tuáñra fíri no aiyó de óile, Allar kosom, ekta luk uddá basi no faribá, tuáñra uggúa manúic uddá basi no faribá. Uggúa manúic basi no faribá Arkanor gín. Rifuzir ín to ya bout úñciyar óiba. Rifuzi etodin de asé de 1000 hotá dóri naccíl. Zendilla furor mazé nattok fuain hodún nasówa, ze 5 tiya de taré uggúa zaf de, ze 10 tiya de taré duwa de, ze ekká beedde hítar héçe zai zai táke. Beggúnor hotá loi nasi de íte. Yá, yó tuáñra Ruáinga beggúnor hotá loi nasó to, Allar hotá loi ar no nasó. Tuáñra Allar hotá hoó de yíanoré biccác uddá no goró. Córom no lage, háiya no lage, foroda nái tuáñrattú? ARSAye de asé de moóic kún goijjé bóle, ARSAye eén goijjé bóle. ARSAr name tuáñra Ruáingar fuainde goijjé dile óto de. ARSAr mazé góliyoré tuáñrar fuainde goijjé dile. Abu Ammare baáttu manúic loi giyé niki eçé? Naki Bangladecóttu Bangali loi giyé Abu Ammare? Naki Pakistanottú Pakistani loi giyé? Naki Cinattú Cina koum ainné? Naki Thailenottú Thailendi koum ainné? Tuáñra Ruáingar fuain, tuáñrar hefazot goríbolla loil dile. Te tuáñra Ruáingar fuain te tuáñrar loi beimani goille Abu Ammaror ki duc? Tuáñra Ruáingaye tuáñrar loi beimani goille Abu Ammaror ki duc? Hé, rifujir mazé hoddin de asé de, giya ARSA, ARSA bóle ki manúic kún gorédde bóle, uçá Abdul Racid uggúa gúnzai no farer, uçá Tunkin uggúa gúnzai no farer, baade Okoluddinor bái uggúa Riyasuddin, Riyasuddin íte gúnzai no farer. Te héçe ARSA ye giya goille to tuáñrar fuainde goijjé diri. Héçe ki Abu Ammar accíl de ni? Demak, gilu, giyan, buddí tuáñra Ruáingattú kiyóttu né, ki alem, ki zalem, ki elóm, ki duniyabi elóm, ki giya elóm, beggún loi hoi faribá de. Allaye zendilla sar, héndilla giyan buddí kiyóttu nái, tuáñra Kuran maniya no. Kiyólla tuáñrare de tuáñrar alem ókkole Kuranottú dure raikké. Eçé kessú de asé de Kuranor tofsil goille aró eddúr lamba lamba boyan goré héng. Kiyá? Borabor fore de. Tuáñrare, tuáñra toba ói giyói, tuáñra Allar hañsé yó de saibá né, tuáñra selés dóri hoóidde, añí kiyamotor maçor mazé mukabala óiyum to. Kiyamotor maçor mazé dekíyum to. Mogor fiça hár mazé mori baade yó tuáñra Allar hañsé yó de saibá né, hísabor mazé bazi zaibá goi de. Kiyá? Tuáñra lagalagi diyóre, talatali diyóre, ó Allah, Ruáingar dóilla endilla adawot ola koum, Ruáingar dóilla endilla zuban hóraf ola koum, Ruáingar dóilla endilla dil hóraf ola koum, fura fitibir mazé no tákibo. Tuáñrare hoóñtte 40 bosór age de asé de címa thillíl de hotá hín tulíba, 50 bosór age de asé de añáre zer fua no de, añáre no diyóre ar zon diyé de, ar zon diyé de híyan tulíba. Hoóñtte 50 bosór age címa thillíl hín hoibá, hoóñtte 40 bosór age de asé de tuáñr baf fóket accíl, tuáñr baf ciyarmen accíl, tuáñr baf mimbor accíl, añár báiyor héng goijjé, añár maáre héng goijjé, zoli hát diyé, tiyara hát diyé, héng goijjé, ong goijjé. Tuáñra to hotá hín baade hórafore hóraf diyóre ruká no za. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, hóde hórafore hóde hóraf diyóre ruká no za. Hórafore gom diyóre ruká foré. Ehsani goríyore hórafore dur gorá foré. Tuñí zettór mazé beci ehsani goríba, tuáñlla zetó ducmoni goríbo, tuñí zettór mazé ehsani goríba, utattú ducmoni goitté hánna sundar córom ai zaibói. Ek din, dui din, tin din, sair din, fañs din, héen goitté goitté itattú córom ai zaibói. Yá tuáñra bodola Ruáingattú loito soó de. Tuáñra Ruáinga, Ruáingattú loito soó de. Allaye Kuranor mazé bibinno ayatot mazé hoiyé, sáhabaye keramor hotá, Allar nobir sáñti ókkolor hotá. Ashiddau kuffar buli hoiyóre uggúa Kuranor ayat asé de íbar mazé, Allaye hoódde, añár nobir sáñti ókkol hoódde endilla accíl, endilla accíl, hoódde kaferor muúntu zaile, ducmonor muúntu zaile, fattorottú no dóro. Hoódde luwáttu no dóro. Montor hoódde muúmenor muúntu zaile faníttu norom. Nun gole fán goli zaito hoódde. Añára sáhabaye kerame din cíkaite furafuri cíkaiye, añárar nobiye din cíkaite furafuri cíkaiye. E Ruáingar híyot aiyóre nake sóigiyoi de, kiyólla tuáñrar ulama gure. Lanatullahi alal kazimin, tuáñrar ulama ókkol. Tuáñrar hañsé hádis hodún foóñsai diyé. Tuáñrare zikir adde, nuwas foraiyóre tura mura giya gorí, tuáñrare jonnotot gólai diyé, jonnotor gólar hotá hoó, jonnotor háwa wone sai táko tuáñra Ruáingar hásol ólliyaré. Tuáñra Ruáingar hásol ólliyaré jonnotor háwa wone sai táko. Tuáñra ekzonore ekzone lagalagi diyóre duniyaittú insánore kotol goríba lodde, híya baade tuáñrar hañsé muúmen jomaat aái no faredde, murar bútore zindigi gorá foredde, iín sóhoj hotá néki? Iín sóhoj hotá noó. Sura Maidar hotó lombor mazé Allaye hoói diyé. 23 lombor ayat né, ho lombor ayat, añáttu muke azi nai diyé. Añí Kuran foribár cómot lotte Kuranore buzí fari, mukósto no táki. Honó uggúa zodi se maincóre, nirohó maincóre kotol goijjé de óile fura duniyair insanore kotol goijjé mane hoiyé Allaye. Zodi se ar uggúa honó maincóre basat, kafer óggoi, Hindu óggoi, Borgo óggoi, Sammo óggoi, ze óggoi, Musolman óggoi, Mumen óggoi, nirohó manúic, honó uggúa zulum háre mari féler de, kintu zodi se zulum gorí marer de, kintu zodi se honó uggúa cóktiwala maincé basai faijjé de óile, fura duniyair insan basai fán. Yá baade tuáñra ekzonoré ekzone kuttali feçai feçai bañdoror dóilla, engori gá gorí gorí, hosúli tuwai tuwai. Tuáñra nizor gín nize giya goródde eçé, í cék ówa dile Allaye tuáñrar hotá ín no fúnedde dikká né? Fúinnil, 2013 mazé, 2012 mazé zulum goijjíl de Allaye fúinnil. Allaye fúinnil de étolla bóli honó mustadafine dua goijjé de híyanor zoriya Allaye Abu Ammarore hanot dóriyore Arkanot loi giyé de. Allar hanot dóra beci hótara gorá. Abu Ammar héne giyé de no, Allaye hanot dóri loi giyé de. Híbar fua híbar dilor mazé tokowala iman zurai faijjé de, amanot zurai faijjé de, wada zurai faijjé de, misá hotá félai faijjé de, misá hotá no hoibó de Allaye dikké de, híba sobor gorí faribó de, hétolla dikké de, hétolla bóli Allaye hanot dóriyore Abu Ammarore loi giyé de. Ín honó tuáñra Rohingya loi giyé de no, ebba háram no, honíkka hoi no faribó Rohingyaye. Rohingyaye mocora diyore loi giyé de, honíkka hoi no faribó. Íne, zine decór baáre táiyore hodúne hókumot goré, rifuzir uore, rifuzir maribálla ordar de. Hítarattú dukko de étolla, hítarallá mocora no goré de étolla. Kiyá de íba tó Allar mocora laimmé de. Tuáñrar moot honó háir nái. Duniyait háir nái, akérato háir nái. Tuáñrar iín fúnte fúnte ar fúnte mone no hoó, giyé de kiyólla. Aijjó foijjonto hála tuáñra Mog bagi aile militeri eçé telifón no goró. Ar saile motto de telifón gorí faro, Mog bagi aile telifón gorí faro. Militeri eçé telifón gorí faro, ar saile motto. Yá Mog bagi fara fara aiyóre tuáñrare dóri loi zargói, engori loi zargói, ongori loi zargói. Tuáñra ARSA re honó telifón no goró, militeri re telifón no goró. Militeri be honó fara saile motto tuáñra Mog bagi re telifón gorí faro. Hétolla Mog bagi re tuáñra bec morot de. Asól mazé zaré muhábbot goró bóle, te hámaka de asé de duniyair mazé kessú bodola loi di. Hétolla Mog bagire beci muhábbot goró tó, fem goríyore biyó de, fem goríyore cádi ó de, hín hoówa thíki fare. Bou beci báñgi zagói, thík asé hom. Yá Mogol de fem goró tó, hétolla tuáñra mair beci hoó de. Allar nezamore hóraf goríyore biyá goré de, hín uddá no de, hon no thík asé. Kessú thiañ foicá udár dile héçe yó mu halahali óde no dehó. Yá tuáñra Mogore bondú banaiyó, Moge tuáñra loi bondustó gorér diri, mura bútore loi zaiyóre mari féler, hálar bútore loi zaiyóre mari féler, rep gorér, boddac gorí no faro ói zargói. Kiyá? Tuáñra Mogor loi bondú goijjó, boddac goró, Mogor loi bondú goijjó, tuáñra yíanor bálai foór diri, notija foór diri. Tuáñra zodi ARSA loi bondú goittá, bála ekkán notija faitá. Kiyólla híba musolman de étolla, híba mumin de étolla, híba Allar din cíkke de étolla. Yá tuáñra kaferoré bondú banaiyó, tuáñra notija foór. Añáráre fúnaiyóre laf no óibo. Laf beci hom óibo. Aijjó foijjonto asé de thaim íbar mazé toba istigfar gorí Allar hañsé sóida foró. Ói tobaré tuáñrare de asé de Allaye maf gorí dibo. Maf gorí diyóre tuáñrare Allaye de asé de azabottú de asé de ki gorí félaibo? Hótom gorí félaibo. Azab, tuáñrar azab tuli félaibo. Allar waste tuáñra toba gorí óre Allattú, Allar hañsé maf só.